Nagu ikka, tulen vaeval alla, vaatan, mis töökojas toimub. Siin on kuuldavasti mingit põnevaid asju. Eriti Kasparil, kes siis sai jälle uue mootorprojekti ja me muurime asja. No, Kaspar, tere! Tšau! Mis sa kätte said? Sain Subaru kahepoolase bokseri. Ja... Mis viga on? Noh, esialgu tuli defekteerimisse siis, et mis siis kolin tuli sisse ja... See on mingi tänavauto või ralliauto või? See on nii ralli kui tänavauto vist nagu, et... Hobi pill. Et pidi olema pähe saanud küll. Okay. Ja mis see öeldi, et 6000 kilti tagasi vist tehti see mootor. Mm-hmm. Et siia on need pandud juba tugev sisu sisse, et need ei ole enam originaalkepsud. Ja leidsid midagi juba? Jaa, et esimene selline, kui ma otsin õli vanni alt ära, siis leidsin... Oo, saalepais või? Sukse selbed, jah. Vaatame, see lamp on. Jah, lambiga paremust. Jah, jah. Okay. No, siin on kindlasti rohkem asju katki kui... kui... Ja kui sa vaatad nüüd seda kepsu, siis... No, okei. Okay. Siin on see saale läinud. Ei lõtku ainult külje peale, vaid lõtkub juba risti suunas. Igate pidi juba, jah. No siin vaatame, kas siin on mingi... Et terve saale ei tee mingit häält ja... No okay. Siin on ju vänt välja vaid sinine, me. Hea, et see ei ole midagi nagu üllatavad seda poolt kuul. No vaatame, võta lahtis, vaatame siia sisse, mis siin veel paistab. Reeglina nende Subaruta on jah selline lugu, et nende... Ädad, 99% mida mina näinud olen, on seotud mingid kolbis sulamised ja viimase silindri, ütleme siis temperatuuriprobleemid, aga teine asi on siis enda õlitus ja palju sinna on hobujõudu tehtud, sest et kui sa tahad Subaruga teha palju hobujõudu, siis peab sinna mootorisse palju vaeva ja higi panema, et see püsiks koos. No siin on see, et sellel tuleks kollid välja vahetud, et originaalis need kollid lähevad katki. Sest neil on nii õhuke sein üleval, see oli siis, et saada nii-öelda kaasinormid. No, on siin üldse originaalid või? Ei, siin ei ole enam originaalid kindlasti, aga mõtlen, et originaalmootoritel on see põhiviga kahepoolestel. Mm-hmm. Et tehakse, et tuuakse need rõngad alla poole, et oleks rohkem liha, et see ei saaks katki minna. Jah, jah. No aga võta lahti, vaatame siis pärast edasi. Jah, teeme nii. Vaat siia ka. Ahoi, Tõin, kuule, sa vaatsid YouTube, sul on oma fanklubi tekinud. Yeah. Nüüd on seal mõni sada juba. Väga hea. Väga hea. Ütlesid tšau ka oma fännidele. Tšau. Mis? Ei, see ei ole, kõik on hästi. Yeah. Yeah. Okay. Kuule, aga siis mingi mersu kätte saan, ma vaatan siin. Yeah. Mis häda on? Lent tuleb muret, et tühi käik on ebastabiilne ja ei käi. Ja praegu... Siin auto käijates viliseb nagu... Ilge vile oli, ma mõtsin kompressoriga mersu. Just. Vaatame, kas võib uuesti välja tuleb. Vaatame, Tõnn näitab vilet meile. Vaatame, kas saame. Sul on praegu tõhu toru küljest ära, aga vahet pole. Oh. No viliseb vähem minu kõrva jaoks, viliseb, ma ei tea, ma loodan, et teie ka kuulete, aga... Sa vist Tõnn juba siin ühe vile koha leidis üles ja vaata, näita seda loomkatset ka, kuidas testitakse, kui lekked otsid. Vaata, mis mootor teeb. Näe. Aida küll. Ja ma juba nägin. Põhimõtteliselt nii, kui ta selle silindri piusti tihendi vahele brake cleanerid lasi, see mootor hakkas lonkama, sest sealt kaudu ta imes selle brake cleaneri silindrisse. Aga ääle järgi ma kuulen, et seda vilet on seal mujal ka veel. See ei ole ainult see piusti tihend, seal all pool kostub ka midagi. Aga seda ei tea. Lammutad hakkame ühest pihta, jah. Võtame sisse natuke maha ja hakkame siin vaatame, kus midagi on. Võibolla on tihend kahe korra või tihendid üldse ei ole või. Eks siis selgub. Jah, jah. Ma selle pärast ma tulen ka siia alla tagasi. Aga siin... On juba makseku peale pandud ja klient jõudiski siis, ma saan aru, kaebusega, et auto ei käi tühikäigul normaalselt. No aga lammuta siis. Vaan laivi selle siia või? Ei. Vaan time lapsi sulle siia peale, vaatame. Ei ole vaja. Ei ole vaja.
Okei. Okay. Ja kyllä siis. Mä en kiusa. Tulen uudesti. Aistan. Aistan. Kissukone õhutoru siit on, jah. Kuskilt läheb. See eriti tugevat siin kinni ei olnud. No, põhimõtteliselt väikse liimiga. See on sisse lükatud, jah. Mm-hmm. See mapp oli ka kuskil siin selle küljes. Okei. Okay. Ja takisti. Niimoodi pandud, et lihtsalt nagu ümber keeratud. See on uus tehnoloogia, ma äkki seletavad inimesed mullegi. No, mis äärane räägib? Tulema näit. Tõmbasid legoks või? Jah, nüüd on nüüd pulkadeks. No aga räägi mulle, ma siis proovin selle kõik üles ka filmida. Jah, mis nagu kõige kurvem on, oli siis, kui sai nukad lahti võetud. Siis nukad on ka saanud kahjustada korralikult. Suunad on sees ja blokki kaanes on samamoodi sügavad jäljed sees, et arvatavasti seda on kasutada ei ole võimalik, et midagi head siit saada. Jah, jah, siit on metall läbi käinud. Jah, kas siis on ka õlinälg olnud siin üleval või... Nagu sulle all pole saale, siia ei ole üleval või saale, see õli ei jõua ju. Jah, siis nagu näha, siis see mootor on väga sitaselt kokkupandud, nagu väga must on see mootor. Kauda sõitnud on juba siis selle viimase kokkupaneku järgi väidetavalt? No, väidetavalt on 7000 sõitnud see mootor. Mm-hmm. No ja 7000 ei saa elu sees, see nii mustaks minna. Mm-hmm. Siis kui sa vaatad siia, siis siin on ikka väga palju seda paska. No vaat see ongi, vaata ta lahustub mootor sees lahti see mustus on ja sa paned siia uued popid õlid sisse, mis on pesu omadustega ja põhimõtteliselt juhtub see, et vana mootor, mis on kuskilt romulast võetud või siis, mm-hmm. või siis kehvasti hooldatud, see hakkab põhimõtteliselt siis eritama ja eraldama mingisugust kõdi, eks? Sest nagu siia on, vaa, mis siin on blokiga tehtud, et ta on closed deckiks tehtud. Jah, no, ta on suurt võimsust teha. Ja. Et noh, see on jah, nende üks see viga, et nad Subaru blokid on siis nii vedelad, mm-hmm. et silindrid liiguvad ja tekitabki siis lisakulumist või siis... No reeglina, kui tahad 5-600 rohkem hobujõudu, eks ju? Ja aga tal on isegi nagu see originaalis, et need, kas rõngad ei suuda pidada seda õli kinni, siis see hüls liigub, eriti kui sa lähed nüüd mm-hmm. ringale või midagi. A blokki ellu või? Blokk on selles suhtes muidu elus hea, et blokiga ei ole hullu. Mis on, üks kepsusaale oli juba üksise peale läinud, et siit on nagu korraliku kuuma saanud. No vaata vänd võlli, noh, kui see on siin vähe teist värvi. No, võt ma ei tea, kas see võib olla karastus. See on pigem karastus võibolla, jah. Ja. No, vänd võll sai ka kahjustada siis, oota, see on siin pool, võt see valgust, et siin käis see saale oli üksese peal, mm-hmm. aga üldiselt kõik saaled said viga, see oli see, mis üksese peal. No vahet pole piisab tegelikult ühest, et sul läheb see yeah. vahelt minema ja siis see õlitus lihtsalt läheb nii halvaks. Sest absoluutselt raami omad, kepsu omad, kõik on kulunud, et siin mingi õlituse viga oli, et arvatavasti ei õlipump kuivale või midagi mingi hetk ja ega sellel pole palju vaja. Siis on juba tagajärg. Ja. No vahet pole, vaata, kui sul selline kõdi nagu siin on, hakkab liikuma, siis reduktsioon klapp jääb kõvasti kinni. Ja täpselt, no. Ja nagu me ennem näitsin, et seda silikoniga... No jah, me vaata, et... kui sa paned tihendid, näiteks kõik tihendid on pandud silikoniga. Ja absoluutselt kõik kummitihendid on pandud silikoniga. Ja, no. Ja see tähendab seda, et üks, et kui te kõik kohad silikoniga ära möökerdate, võite kindel olla, et mingi osa sellest hakkab eralduma ja see hakkab seal mootoris ringlema ja siis läheb õlipumba võtturi ette ja lõpuks ummistab mingid kanalid ära. Ja. Siin on see ka, et sellel oli turbo otsas, turbo õll. No aga see on ka sama, see sama moodi, see mustus loksub. Ja siin nüüd ongi, sellel turbol on suks poncho poldid, õlituspoldid ja nende sees on suksed sõelad. Ja. Ja need lähevad seda samast soti täis ja turbo lihtsalt üks hetk ei saa enam piisavalt õli ja siis tasapisi kogu aeg kulutab ja kulutab.
Ühesõnaga head looma saada on vaja siis põhimõtteliselt terve nuka ajam blokki kaantest. No selles suhtes või siis ära lihvida läbi, eks ju. Lokk on meil väärtuslik, seda tuleb lihtsalt ära hoonida, ära puhastada korralikult kõik kanalid. Ja siis vändas selgub on ja. Üks keps tuleb ära vahetada, uus vänd tuleb. Need vändad on neil odavam välja vahetada, kui hakata remontima. Ja. Et seal on 500 eurot ja sul on tutikas vänd. Siis õlipump võiks olla suurema tootlikusega ja teine asja, mis kindlasti tuleks teha, on õlivann. Selline, kus õlivann hoiab õli õlivõtturis. Ja, et ei loksuks, jah. Jah, sest sellel originaalil on siuke pisike väiksed need, aga ikkagi suurete G-jõududega see õli hüppab siit välja igalt poolt. Et selleks on olemas alumiiniumist, mis on natukene suurema mahuga ja hoiavad seda õli seal võtturis. Plus, mis nende miinus on? Originaalis on suuke õhuke pleki tükk, mis hoiab seda võtturit ja vibratsiooniga need murduvad ära ja siis on ka mootor õhtal. Et upgrade versioon on siuke, kus on natuke paksemast ja on kahes punktist hoiab kinni. Et, nipinurk või? Kaspari nipinurk. Lihtsalt, et noh, Subaru mootoritel õlivann võiks olla alati korralik, et see ei peagi midagi muud tegelikult tegema, kui sa tahad lihtsalt vahepeal rinkal käia ja sa tahad, et su mootor vastu peaks. Ja no eriti veel vaata, siin on ju näha ka, et sa oled investeerinud tegelikult tükkidesse. Ja. Siin close tekid, need maksavad raha, need see close jupid. Tegemine on päris kallis. Ja see on, need on kõik kallid tööd ja kui sa teed mingi osa väga hästi, siis tegelikult jätis väga vähe jätis tegelikult lõpus tegemata, mis oleks hoidnud võib-olla koos. Jah, tegelikult kui see õlivanni upgrade oleks tehtud olnud, siis see mootori oleks mul praegu siin laial arvatavasti. No võt, aseme Kasparil siis selle uudise autoomanikule edasi anda ja siis koos juba otsustab, mis jupid sinna uued lähevad ja mida teeb, aga fakt on see, et kui sa tahad, et asi saaks hästi tehtud ja sellel oleks garantii, siis reeglina anname selle listi ikkagi meie ise, et mis peab tegema, et muidu lihtsalt head asja ei saa ja mees on tegelikult ju ehitanud need mootorid nii palju, et võiks juba teda kuulata. Ja mis ma lähtsin veel näidata. Vaata filter, eks ju? See on Subaru originaal filter, mm-hmm. see on võrri filter nagu, et noh, siit ei jõua nii palju õli läbi käia, kui see Subarul vahest on vaja. No eriti veel siis, kui sul siit võiki mustust tuleb ja sa väga tihti vitsi vahetada. Et on natukene pikemaid filtreid olemas, mis müüakse sellele, et nagu palun kasutage natukene suuremaid filtreid. See ei kiusta midagi. 1,3-ga, jah? No ikkagi 1,4 midagi hakkab, aga noh, siin ongi nüüd pajust vaatama vaata. See on see miinimum on? Just. Poole teisega näe. Kiiremini. Tegelikult peame pärast treenima. Ja kaks korda laskma seda. Siis ta oli see vist. Et laskma talle seda. Noh, niimoodi tiksuda täis. Tühi käigul mingisugune. Ja siis näed kogus ära, ja see võrna. Kas tuleb nagu niimoodi. Sest et pooleteise millisekundiga näiteks, et siis sa näha. See on ikka täiesti kutub. Tühi käigul vähemalt. Seletan natuke juurde. Tõnis teeb sellel Mercedesele piustite testi. Et näha esiteks, kas nad on võrdsed, kas see piustuslehter on ilus kõigil ühesugune ja teiseks, et mis millisekundi juures need piustid hakkavad avama, sest et kui sa kliendil oli kaebus, et tühikäigul hästi ei käi, siis oleks tegelikult väga hea teada, et mis see miinimum millisekundi piustil on ja kui sa pead auto tühikäigul käima ja siis sa näed seda, et äkki sa oledki seal piiri peal, sest et näha oli siin videos ilusti, et praegu, et kaks piustit 1,3 millisekundi juures ei piustanudki ja ülenud siis neli piustas. Nii et teed siis kogu see testi ka ära või? Jah, selles teeme siis ajalise mingisuguse testi paneme nad siis näeb, kas nad on võrdsed? 1,5 millisekundiga tiksuma ja no pane natuke suurem siis on ei, no tühi käik on no, tavaliselt no siis see võib pöörda olla vast no see on see miinimum kogus, et siis on näha, et
käik. 1,5. Kolm minuut. Liiga pikalt kaua lased siis. Kolm täis saab. 150 saab panna.